Bhaggo tui aro bej jinilin de noni. Homa nile de noni. Janala ugure se lington-un dibatte, lington-un dibatte sini ham soler. Ei tokta baj sore pelar, labour-une sore peladon, tokta baj iyeni sore pelar. Te iyeni bek room-o bidirettun clear gora or. Iyen olode Bodhicarya iskulor siriyano mujunge ham soler. Aja gorong jingiri parong jadi jadi haman sej guribar chesta gorim. Te ibe olode teacher room-o haman oye. Ibe olode mo pani tankibo. Ibe motto reserve guri aro thobo poregi paniyan. Te indi je bohut durottun anongoi. Ei je pipe-po dega jar. Ibe enne ole ittun oi juri du. Sidu huo age, huottun anong. Enne ole ittun 400 meter obo. Aro bej obo. Ei sittun pani tulo pore, double double gurine thek di di ana pore pani. Ekko room, classroom, iyot Bodhicarya iskulor satro satriunor mastoror latrine bathroom banana or, latrine bathroomor ham soler. Te aja gorong jadi jadi jingiri pari hamani suru gorana sej guribongoi. Suru guri erai. Iyen olode Bodhicarya iskulo barandagan. Obosso engineer boi barandaganot tora bul gocche kina hoi no parong, mo dristibhongindi barandagan ekka sigon oye. Aro 1 foot bari do barandagan, te hoito dol olunni. Te iyen olode classroom, oboladi siyeno janala doge utti, ile hoyek dino bidire haman sej gora jebo, ei somottoni hamani soler. Jingiri parong haman hingiri jadi purem, iskulan judi sara guri purele adamme poraille po sagunor onekta subide obo ebong amaro subide obo. Te ekkurin hamanore jingiri parong agbarine nejangor. Te bekkunor moitri borabol pele hamani jadi jadi pureballe aja age. Te jota sombhob ham ekdino boide nei chesta gorongor je manujor mongol otte, manujor suk otte. Karon sikkagan olode ekko jador merudondo, somajor olode bohut mongoljonok oi sikka lab guri parile. Iyen olode ama pakgoran, bojon salagan. Ini olode iskulo ugure udine tulengotte di. Ini olode bek hub dol jaga. Ei olode adamani dega jai, gorani dega jar. Ei olode Bodhicarya iskulo salo ugurettun. Sero hittendi undi durot guri Bhikkhuni bachan ar mondirbo dega jar. Ei sero hittendi jagani hub dol. Sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ. Nijosso denedi nakkendi jar, na bangedi nakkedi jar, nakkodi jar. Lamba lamba guri tanile lamba guri tanor, nago doranot hobor peda. Badi guri tanile badi guri tanor guri hobor peda. Ecche 2565 Buddho Jayanti upolokke gurinei dhyan sadhonar maddhome Buddho pujo diyor. Jen nahi original Buddho pujo olode iyen. Bodhichariya iskulor soromonun. Undi nijej tanila, nijej pelela. Hub sabdane, sojak bhabe tumi hobor peda. Iskulle poi ekdom hub soseton bhabe, sojak chitto. Hub santi. Nijesso thanar nagodoranot somene somallo, nagodoranon di somallo, pedo bidire. Hub dole dale hobor peda.